Hola, hoy les voy a mostrar cómo hacer este slime. Que está con tan solo hecho con salvo. Sí, salvo. Y entonces lo único que necesitas es abrir. Pero miren, se preguntan qué es esto. Sí, ¿verdad? Ustedes se preguntarán, oye, ¿qué es eso? Ustedes van a creer que shampoo era shampoo. Pero, y ahora es detergente. Para los que no saben. Y bueno, para decirles, este es el primer video que subo. Y si está mi prima Alison, pues le mando un saludito. Bueno, nada más si lo está viendo. Bueno, pues entonces lo van así, ¿no? Espérenme tantito. Y bueno, ya que aquí ven el slime, vamos a sacar el slime de este envase. De hecho, yo nunca había visto una receta así. Y de hecho se me olvidó decirles un detalle. Que si esperan en 3 días o en 5 días, se va a hacer transparente. Porque como usamos el pegamento transparente, pues por eso. Pero si usaran pegamento blanco no se va a hacer. Pero está bien si ustedes lo querían así. Y también puedo hacer pedidos de slime nada más a los que están en México. Porque yo vivo en México. Así que, entonces, voy a seguir revolviendo hasta que vean algo como que se mueve o algo así. No se preocupen. Si no les funcionó es porque hicieron algo malo. Si todavía no se hace, no se preocupen, no lo han arruinado. Es que como le echaron mucho jabón, por eso hay que echar mucho de este. Ya se me están viendo como algo así o poco a poco ven que se quitan el envase, es porque ya se vacía. Ustedes si quieren lo pueden agarrar. Yo nada más lo voy a agarrar porque como me da alergia, por eso. Ay, me voy a sentar en mi banco porque ya me está dando el quejo. Voy a subir las mangas mejor. Se está limpiando tantito. Y entonces ya nada más siguen mezclando hasta que se vaya agarrando más y más y más el salvo. Es que saben qué es lo que les hace funcionar. Lo que lo hace funcionar es el detergente. No sé si alguna vez ya lo habían escuchado esa palabra. O ya habían escuchado que les dijeran eso. Y bueno, yo como ya veo que está agarrando como más textura y más, pero no se vayan a pasar porque yo una vez hice un slime, ya se cuenta, se me pasó y ya no fue slime. Y entonces espérenme aquí que voy a quitarle el exceso que quedó. Y bueno, es que le fueran a quitar el exceso de agua y color, ya se ve así. Pero si todavía se les pegan las manos, es porque le falta un poquito más mezclar.
Nada más que pasó un problemilla ahí. Es que se me estaba yendo el slime, pero lo rescaté. Exacto, lo rescaté. Entonces, ya si ustedes quieren, pueden quitar su slime. Nada más antes vayan por una servilleta, se los advierto. Si no van por una servilleta, porque si le queda exceso de agua, les digo. Mira, ya viste. ¿Ya vieron? Se los advertí que no tengan una servilleta. Miren, ¿ya ven? Es que miren, todavía se sigue viendo transparentoso. Está pasando un problema aquí. Ya ustedes pueden un ratito con él. No, así se está como yendo. Quiero hacer un poco. Que si no, se va a caer al piso y ya va a estar sucio. Y es con tan solo como 3 ingredientes, Y no es mentira. Si creen que esto es mentira, no es. Porque a mí sí me funcionó. Además, verdad que yo les enseñé, ¿verdad? Hay ustedes si están aburridos o algo así y quieren hacer slime, no se preocupen. Necesitan este video súper genial. Si ustedes no quieren el color verde, lo pueden pintar de algún colorante o pintura que tengan, pero poquitito. Hasta parece slime de agua. Si ustedes no conocen el slime de agua, en otro video lo voy a mostrar. Bueno, después de este video yo diría. O tal vez si me llaman a almorzar, pues voy a ir a almorzar y después subo ese video. Y después de unos días se va a ver como transparentoso. Como yo les dije, o de 5 días. Ahí por si acaso no le pusieron atención, O por si acaso se perdieron la parte. Este es el resultado del slime. Bueno, ya métanlo a su envase. Bueno, entonces voy a guardar esto por acá. Además por eso está moco. Está todo sucio. Y bueno, entonces espero que les haya gustado este video. Bye.